Èngghi. Nah, mon untuk maèlang pegghel, Jong, enga' sampèyan, cari aktivitas. Ketika sampèyan sè binè' parappa'na ngomong, nyarè aktivitas, jhâ' la napa. Kè mon parappa'na gir-gigir, jhâ' dinna, jhân sara, Jong. Marè dhingngaghi, kok labi dâ' kabin, dâ'. Neng, dâ', Jong. Neng, neng. Sareng repot. Repot kadhâng. Rèng binè' nèka repot, Jong, kadhâng, Jong. Dul mamadul, dul mamadul, sanè bherri' usulan, pola adâ' iyâ. Masa sanèka? Dhâddhi ro, ghun mènta kèdingngaghi, la kèdingngaghi. Oh, iyâ, iyâ. Umban sanèka. Oh, iyâ. Salihin wassalihat. Sè molja Bapak Abdul Aziz beserta keluarga, sè molja bhisanèpon sakeluarga, sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, ajunan Bapak, ajunan Èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atas sadhâjâna nè'mat sè ampon èparèngaghi dâ' ka kaulâ ajunan. Utamanya malem mangkèn kaulâ ajunan èparèngè sehat, èparèngè sempat. Sèngghâ kaulâ ajunan malem mangkèn bisa nyambhâdhânin memenuhi undangan Bapak Abdul Aziz sekeluarga beserta besan kaangghuy bhung-nyambhung du'a barokah, kemudian diindonesiakan menjadi doa restu. Èstona ka'dissa' doa barokah kèng diindonesiakan menjadi doa restu. Jadi artinya mendoakan juga sekaligus merestui. Bapak, Ibu, aponapa parkawinan panèka ma' kodhu salameddhân? Karna èpakon bân Kanjeng Nabi, orèng akabin ka'dinto pakon umummaghi. Umummaghi kowa kabâlâ ka orèng jhâ' la marè akabin, tako' èsangghu aghunjing rèng binè' laèn. Dhâddhi, sampon la dhâddhi pernikahan, ampon èumummaghi kadhi malem arè mangkèn Alfan sareng Mila, orèng la tao kabbhi. Jhâ' sakèng ajeng-ghunjeng, ro, ta' fitna, ghuru, ta'. Èngghi, i'lan. Pas mangkèn pas èkoca' resepsi. Èstona, pernikahan itu simpel, Pak, Bu. Sederhana èstona. Kor la bâdâ walina. Mantan lakè', mantan binè'en. Kodhu ghenna' rèng, è. Lagi paèlang. Èngghi, mantan lakè', mantan binè'en. Terus kemudian bâdâ saksè duwâ'ân. Lakè'. Kemudian bâdâ ijab kabul. Ampon selesai. Kèng ghun walkè kelas sederhana aghâ' panèka. Ternyata ketika sampai di lapangan, berrâ' orèng mantan nèka. Kaulâ ghi' buru mator ka Pak Tulas. Ajunan ghi' pertama, èngghi, kowa. Èngghi, kowa. Kaulâ ngoca', engko' nangghâ'â molod, tèmbhâng nangghâ' mantan nèka. Anapa? Berrâ'. Kaulâ la pangalaman du kalè. Mon sè ghi' pertama nèng jhit-ngejjhit makè tèdung. Kabbhi èpèkkèr. Napa sè èpèkkèr? Sèttong, onjhângan tako' bâdâ pot-telopot. Dua, sè bâgiyâ ka onjhângan. Oh, kan èngghi. Dhâddhi onjhângan tako' pot-telopot. Sè la telopot, fitna rajâ. Bhender? Nomor dua, ghi' kènè, sè bâgiyâ ka onjhângan. Apa sè bâgiyâ? Wah, mon binè'an atamba, seragamma apa? Nah, kan dâi, kan dâi, mon ta' tao mèyan. Èngghi kan? Nah, terus kemudian, sè kor-ngakorraghiyâ adat ka romana bhisan. Karna bâdâ panèka bilâ abhisanan bân sèttong daerah tertentu bânnè ghun nyambi jhâjhân, nyambi kasor, nyambi bupet, nyambi nèka kan bâdâ kan sè sanèka. Èngghi, sanapèsa bupet èpèkol. Padahal la sal-sal la ta' temmo ka dâ' remmana. Ko-pakon la èlang kabbhi. Èngghi bâmolè. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Ngakorraghiyâ ka romana bhisan, kadhâng bâdâ nyaman saserahan. Pernak-pernik panèka berrâ'ân bân kabinna ghâruwa. Pernak-pernik. Dhu jhâ' mas kabinna roko' èpadhâddhi tek-ètekan. Èpacocco' panèka. Pas bilâ sè èangghuy rowa? Bhender. Jhâ' kènè' èpalè', èpalè', èpalè'. Pas bilâ sè èangghuy rowa? Pas sè anyama mas kabinna ka'dinto mon pas bâk bânnya' sampè' sajuta, èngala'aghi pèssè 10.000. Dhâddhi masjid. Adhu, ya Allah, bilâ sè èkabâlânjhâ mon pas ètemmo masjidân. Nèka pernak-pernik sè berrâ' panèka. Napa polè mon neng adat kaulâ bân panjhennengngan bâdâ istilah ompangan. Wah, enga', ko' bilân dâ' sè nyabâ' dâ' iyâ. Ko' dâ' sè bilân nyabâ' bherrâs sadhâjâna. Engko' bilân ngabâ', anu, bhender, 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 bhender. Di-budina èbâles bân orèng. Terros les-bâlessan. Akhèrra pas ghânèka dhâddhi adat. Walaupun è dâlem aghâma tadâ', adâ' nga' jârèya dâ'. Bâdâ Kè Musleh, mon entar ka mantan kodhu nyambi pèssè, can sapa? Dimma dalilla? Adâ', kèng ghun adat la sanèka. Sala sè berrâ' neng adat, èotangngaghi. Maoca otang, Kè, bâdâ bukuna. Arowa bâdâ anu. Oh, iyâ jhâ' rèng la dhâddhi bâdâ aremma. Bâ, mon nèka kan ghi' pendhânan èsalodurraghi ka bâdâ kennengnganna. Bâdâ kennengngan tertentu, èomommaghi ka speaker. Musleh 50, èko. Dulla nyabâ' 100, èko. Apa sè nyabâ' 20 kan tako', eh. Ngghi, bhender, bhender. Dhâddhi mon parkawinna, dhu, sederhana, ko. Kor la bâdâ saksè duwâ'. Dhu, jhâ' rèng kèng marèpot, ro sè bin makabin, ro paghi' ètanya'aghi. Rukun nikah bâdâ bârâmpa, jhâ' rèng jârèya bânnè entar ujian. Paghi' ètanya'aghi rèng sabhârâng, ro. Ghâruwa ngètèk, pon. Engko' la pangalaman. Mala-mala, enten kaulâ sakalèyan, enten ta' lang-ngolang, ghi. Ngomong, ngètèk. Ngètèk kenapa para rabu? Apa? Kabbhi sè èbâca wis bhurung. Jhâ' molaè dâri mangkat lo kabbhi sè èbâca. Lèya apalagi dâlâ samalem. Ghânèka mon bâ orèng bâ ngabâs kabbhi, potè ollè. Jhâ' kadhâng kalabân mas kabin dâri sampèyan emmas 2 gram. Pas ajâwâb sè lakè', kontan nèko. Bânnè narèma kaulâ, pas ajâwâb kontan. Aghellâ' orèng kabbhi. Iyâ, bâdâ remma mon la ngètèk. Jhâ' rèng mon la ngètèk makè napa sal-sal. Bhender. Mangkana mantan lakè' nèka mon akabin, yâ, pon, mon akabin, parappa'na akad, das, akad, nèka jhân saparo akal èlang. Mè' temmo, kè? Coba congo', rèng lakè' mon parappa'na akabin, saparo akal èlang. Ghâruwa èsoro napa bhâi la endâ'. Salaman, salaman, salaman. Salaman. Bâ, bânnè ka kanan kadâ', sakacèr, sakacèr. Sakacèr. Pokokna ngarèng, dunggu, ro. Bâ, jhâ' toju', jhâ' toju'. Èko, la ta' toju'. Ma' ta' toju', èko, la toju' polè. Adhu, kabbhi bâdâ. Sala wae capo' kang tokang foto rèya. Ongghu ngarèng ghilâ. Anu, ghellu, ghellu, ghellu. Ghellu. Bâbâk semma'an, duh, pokokna. Jhâ' tokang foto rè tokang nu-anon, jhâ'. Negghu'i, negghu'i, negghu'i. Yâ. Dulang-dulangi ko, bânnya'an orèng rowa. Bilâ sè abâliyâ akalla nèka, jhân? Sè saparo bilâ sè abâliyâ? Mon la maso' ka dâlem. Yâ. Ghenna' jârèya pas. Yâ mon pas korang akal, yâ. Yâ, adâ' nèng ghun neng-neng malolo. Oh, iyâ, mon neng-neng malolo. Yâ, tolos. Ta' bisa. Jhâ' ghânèka osa noro' wazan tafa'ala. Dâ' remma tafa'ala, musyarakah. Dâ' iyâ rowa. Salang, dâ' iyâ. Mon sèttongnga pasif, yâ ta' bisa. Ta' bisa. Ta' bisa. Mangkana, marè la, ko'. Bapa pengalaman, mo, pengalaman. Bilâ sè èpakabin, bilâ sè èpakabin? Ghellâ', ghellâ'. Oh, mon la abin maghi acaca kana. Ma' kas, Tako' duh, sonna, jhâ' bân ma' ta' ngabâlâ, Van. Dhâddhi la marè la, na. Ghenna' akalè, Cong. Kalangkong, na. Ollè sataon, na. Ollè 2 bulân, sapataon. La haula wala quwwata illa billah. Ko' karè theng-matettheng, Cong. La ko' ta' caca rèya la, na'. Oh, caca sè laèn, iyâ, na'. Duh, alhamdulillah. Ta' soro'en. Duh, ya. Alhamdulillah. Ya, anu, Cong, ghi' tadâ', ghi' tadâ'. Bâdâ la. Berapa bulan la, Cong? 4 bulan la. Ghi' tadâ'. Ètaèssè ghi. Berapa minggu? Oh, 5 minggu. Du'aaghi, du'aaghi. Mandhâr kowat, ah. Amin. Mandhâr dhâddhi na' poto soleh solehah. Jârèya, Cong, sè anu, sè kabhuto. Bânnè anu, apa roh? Ta' patè anu rèya. Sè cè' rajâna ghânjhârânna ghânèka, Cong. Ana'na ghânèka, ghânèka sè akan menjadi aset akhèrat ghu'-lagghu' ka sampèyan. Molaè mangkèn, pong-pong ghi' kandungan ghi' kènè'. Pong-pong ghi' kandungan berumur mingguan kan, ghi? Umur ghi' mingguan. Molaè mangkèn sampèyan, Cong, èbâlâ'âna du'a bân ghulâ. Siap? Hahaha. La neng-neng mon sè tobuk ro jhâ' ghi' ro'-noro' kana'. Ya, komalan Alfan, ya. Alfan, empèyan, Cong, pong-pong samangkèn ka'dinto, pong-pong ghi' pottra ghi' nè'kè. Arè kan ghi' bâdâ ghi' dhâddhi mèttèr, du'ana empèyan meddhi. Napa? "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Lang-ulang, Cong. Jhâ' ngala' sè jhâng-lanjhâng, tako' kaloppaè. Du'a Nabi Ibrahim nèka, Cong. Du'a nèka ghulâ cè' manteppa, karena du'a Nabi Ibrahim. Karena rata-rata nabi ka bâbâ sè marè Nabi Ibrahim, katoronan Nabi Ibrahim, Cong. Nabi Ibrahim andi' pottra duwâ'. Sè partama nyamana Ismail. Dâri raji sè nomer duwâ', nyamana Hajar. Kèng bi' orèng ngoca' Siti Hajar. Ya, tao èbâdâ remma jhâ' rèng la lopot. Ya, Hajar kan bâto, yu. Hajar roh sè bhender. Terus kemudian andi' pottra sè nomer duwâ' nyamana Ishak. Ishak andi' pottranya Ishak ka'dinto dâri ummi sè nyamana Sarah. Sarah panèka raji sè partama, Hajar raji sè nomer duwâ', Sarah sè ghu' tamburuwân, na'. Ya, biyasa la rèng binè'. Kan tidak siap dimadu, kan? Betul, betul. Rèng binè', wah, ngoca', "Allah tidak menciptakan dua hati dalam satu tubuh." Sia. Aduh. Gultong atè, Cong. Aduh, ya Allah. Sè bâbâ ma' kayu. Bâdâ, kè. Embi. Masya Allah. Ko' dâ' iyâ mon apidato malolo teppa' ka sè bâbâ. Sanapa cè' sè, aduh Allah. Tapè ca'èpon, Sarah panèka dâri tamburu'na, pangoca', "Saya tidak ridho kalau Hajar itu tidak dilukai, mukanya tidak dilukai." Duh, sampè' sanèka ca'èpon. Iyâ, jhâ' Nabi Ibrahim cerdas, èlokaè ongghu. Napana? Kopèngnga. Kopèngnga Hajar nè èlokaè sareng Nabi Ibrahim, pas èantengngè. Iyâ, pas raddhin bânnè loka. Mangkana empèyan mon sè ta' patè andi' anteng, Fatihah kan. Ka sèra? Ka Hajar, ummina Nabi Ismail. Nah, dâri Nabi Ismail, Cong, tadâ' katoronan nabi, sret, kadhung toron, pas kalowar Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Nabi kaulâ bân panjhennengngan Nabi Muhammad min dzurriyyati Ismail. Nah, dâri Nabi Ishak alaihissalatu wassalam, kènto toron nabi-nabi ka bâbâ. Buktèna, Nabi Yusuf, Nabi Yusuf nèka andi' aba nyamana Nabi Yakub, Nabi Yakub andi' aba nyamana Nabi Ishak. Nabi Ishak andi' aba nyamana Nabi Ibrahim. Mangkana Nabi Ibrahim èberri' julukan Abul Anbiya. Nabi Ibrahim èberri' julukan ayah dari beberapa nabi. Bhuju' nabi-nabi, Nabi Ibrahim. Sampèyan du'ana ghânèka, Cong. "Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Sampèyan mangoca', "Mon la ana' ghulâ la bânnya' la ngarebbhât. Kan binè ghulâ la ta' kèra ngandung polè, jhâ' la menopause." Pagghun baca, "Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin." Artèna napa? "Rabbi, Tuhanku, habli, berikanlah, li, untukku, minas sholihin, dari anak-anak yang sholeh." Siapa anak soleh itu? Anak soleh itu adalah anak yang senantiasa mendoakan kedua orang tuanya. Lebih-lebih ketika meninggal dunia. Mangkana èkoca' bahwa tello' sè ajhâlân nalèkana orèng la matè. Tello' sè ajhâlân. Sèttong, sedekah sè jariyah. Dua, èlmo sè manfaat. Tello', aw waladin salihin yad'u lah. Otabâ ana' sè soleh sè adu'aaghi dâ' ka rèng towana. Dhâddhi mon ètanya'aghi, siapa anak soleh itu? Adalah anak yang mendoakan orang tuanya. Dhâddhi mon orèng lebur adu'aaghi rèng seppona, ghuru ana' soleh, Pak. Bânnè, Pak, malolo sè arèm-kèrèm bherrâs rowa. Iyâ, mon andi'. Mon ta' andi'. Bânnè, Pak, sè malolo kèrèm pèssè. Bânnè, Pak, malolo sè akèrèm ATM. Enḍâ'. Du'aaghi rèng seppona. Karena doa itu luar biasa. Ad-du'a silahul mu'min. Doa itu adalah senjatanya orang yang beriman. Bapak Ibu, kaulâ bân sampèyan mangkèn sè odi' bâdâ è alam dhunnya, mon sanyama senjata nèka dhâng-kadhâng ngangghuy peddhâng, senjata kadhâng ngangghuy arè', senjata ngangghuy pistol. Tapi ada yang lebih hebat dari itu. Apa? Doa. Kok bisa kok lebih hebat dari senjata yang ada, dari sajam? Lebih hebat dari itu. Kenapa? La yaruddul qada'a illa du'a'u. Tadâ' sè bisa nolak bâlâi qada, bâlâi qada, takdir, bâlâi nyaman apa bhâi sè man ta' nyaman, illa du'a'u, kecuali du'a. Dhâddhi tadâ' sè bisa nolak pastèna Allah, betul? Kecuali du'a. Mon la ètolak kalabân du'a, napa? Mangkèn mosèm ghâd-jhâghâdhân, ompama, èngghi. Mèyan du'a, ta' kèra tatemmo. Mandhâr ta' èpatatemmo bân Allah. Dhâri mabâd salamedhâ. Amin. Empèyan ompama mangkèn nèka BBM ongghâ, napa sè ta' ongghâ mangkèn? Jhâ' plastik ongghâ. Arghâ napa ongghâ? Sè ongghâ toron ghun lebbâr, wa. Iyâ, mon akemmè ta' èpatoron, ayo. Bahkan èngghi. Lu sala dâ' iyâ. Mangkana, mangkèn ongghâ, ta' osa sossa, du'a empèyan. Mon adu'a dâ' remma, èpamampu. Ghulâ andi' ghuru è Nurul Jadid, almarhum Al-Arif Billah, Al-Alim, Al-Allamah Kiai Haji Hasan Abdul Wafi, Nurul Jadid Paiton. Apa kata beliau? "Mon bâdâ bhârâng ghâ-ongghâ jhâ' dhu-ghâridhu, pènta ka Allah mandhâr èparèngana mampu sè mellèya." Lambâ' hajjiyân 750, kèng sè hajjiyâ malarat. Mangkèn hajjiyân 50 juta, antrèyan 26 taon. Bahkan ri'-bâri'en bânnya' sè majâr 250, 350, adâ' ta' bisa maso' ka Arafah. Dhâbuna Kè Kholil Yasin, hajji penalti. Biyasana wukuf neng Arafah, di-budina awukuf è Jeddah. Mangkana samangkèn ngènto steril, steril mangkèn panèka, steril. Mangkèn hajji plus 350 mon noro' Safira. Bârâmpa orèng, aratosan sapasawat. Berarti bânnya', makè 350 juta. Sè penting mampu. Karena bitongan nèko ḍin manossa, hakikat nilai itu ḍin Allah. Karena ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng, mon sèl-hasèlan, ghun ollè bitonganna kèng ta' ollè napan sakalè. Namen bhâbâng. Palèng namen rèng ra. Namen bhâbâng, pahasèl kowa. Polana jhâng namen sampè' tello lokkè', pa' lokkè', pas hasèl ngahasèl 100 juta kowa. Kèng ollè napa? Ayo. Tèngghâl makè ollè sakonè', kèng buktèna bâdâ. Betul? Maka bi' ghulâ sampèyan èdu'aaghiyâ, mandhâr barokah. Cekka' dhunnyana kèng èkarejhekkè bân orèngnga. Karena bânnya' orèng panèka ngoca' ta' cekka' polana ta' èkarejhekkè. Karena nèka mon ta' èkarejhekkè, bâdâ lem tabu', ngota, jung. Moros. Tapè, nèng, mon abâ' para rabu èkarejhekkè, makè nè' sakonè', ghuru pas èkoca' dhunnya sè barokah. Coba nèka. Ghâjâ' mangkèn nèka orèng kanto. Huh, ghâjâ' cè' bhungana nèka, tenang ollè ghellâ'. Ghellâ' dot-seddot, dot. Masihkah ada nikmat yang kau dustakan? Jhâ' binè'an, ya Allah. Haram kaloppaè ka otang jâ. Ècapo' pangajiân mangkèn kaloppaè ka otang. Alhamdulillah. Empèyan molaè ghellâ' kaloppaè, jhâ' nèka jhâlân sè èkatoju'i. Coba empèyan lagghu' entar ka kanto, pas tao dâ' remma ropana aslina rè. Jhâlân rè sè èrè-soro-rèding rè kan. Bi' empèyan mangkèn èrè-leppo'è. Adâ' maghi berrit èlang satèya. Berrit tako' ka empèyan, bânnya' ghâllu. Dhâddhi ternyata berrit rè sè bângal mon bi' kadhibi'ân rowa. Mon nya'-kancan kadhâng nèka, mara soro kalowar berriddhâ. Mon ta' jârèya sakejjhinan. Berriddhâ sakejjhinan. Mon orèng ta' kèra kejjhinan, wala polong-polong kadhâng nèka mala pola. Oh, molaè ghellâ' èpamaca nèka, maca nèka, maca nèka. Èlang berrit, capo' jâ'. Mangkana jhâ' tokaran. Jhâ' tokaran, Alfan. Jhâ' tokaran. Jhâ' tokaran, na'. Papènter empèyan, na', la ngalaèn. Mon empèyan, na', parappa'na pegghel ka sè binè', kènga'è pèlak ka sè binè', ro. Heeh. Mèla mon parappa'na la pegghel ka Alfan, kènga'è wa dâ' remma pèlak ka Alfan, wa. Orèng rè ta' kèra ta' andi' sala. Makè sè neggu' mik sala malolo. Bhender. "Kullu bani Adama khatta'un, wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Bân-sabbhân manossa pastè kennengnganna kalèro. Kèng sè palèng bhâghus orèng sè kalèro, atobhât. Sènga', ècongngi. Demi napa? Demi ana'. Sènga' binèna nèka. Binèna nèka mon parappa'na hamil, anu, Cong, segghut emosi, Cong. Jhâ' segghut pegghel. Empèyan pasabbhâr. Tenang. Tenang. Aro korban gara-gara engko', ro. Wala-wala empèyan. Kan rumah sakit bersalin sè teppa' nyamaè rumah sakit korban laki-laki, ro. Ma' ta' ngoca' korban, nèng jhâ' rèng sè lakè' nyombhâng Bahidin. Ta' iyâ, Nom. Marè nyombhâng èdina, Pak. Ta' nanggo, aduh. Sè ngota sapa? Sè binè'. Sè pelengngen sapa? Sè binè'. Sè dâ'iyâ sapa? Sè binè'. Sanajjhân rajâ kandungnga, wahnan ala wahnin. Keletihan di atas keletihan. Sè lakè' ko'-roko'an. Paghun-paghun rok-ngèrok polè. Tako' dâ' kopèng, Lè'. Yâ, ta' lemmerrèya polè. Padâ iyâ, monon. Adiyâ. Dâgghi', sella maso' ka bidan, buka satu, buka dua, buka tiga. Sè lakè', adâ'. Tèdung. Paghun bâdâ nèng è adâ'na bidan, wah, bâdâ rèng ngoca', "Ma' bâdâ kanto mano, ma', anu, yâ, Cong, bibi'en, yâ, lahèr ko' sossa molaè ghellâ' èko. Ma' bâdâ rèng sossa roko'an ngabi' tello tèpak." Marè dâ' iyâ, pas bidan, anu, "Nèka, Pa', adâni?" "Yâ, adâni, pas." Yâ, sambi ajhâr adân. Mon Alfan, ten mèter nèka. Bâdâ kadhâng. Kèng sè ngajhâk ghel-pegghel, lho. Ghulâ mon apidato ampo anu, ro, ampo pa'-teppa', ro. Tako' paha bhâjângnga bân tellasan. Abhâjângnga tako' ghun bân tellasan. Dhâddhi, apasa ta' apasa, abhâjâng ta' abhâjâng, tellasan abhâjâng. Tako', ro. Yâ, mon sampèyan jhâ' anu, itu, ta' osa perasaan, pabiyasa, ro. Di-budina masan la lahèr ana'na. Pas ro adân è bân bidan, ta' rèng atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can bidan, "Bapa', ma' tellasan jârèya, ko'?" Jârèng abhâjâng bân tellasan. Dhâddhi ta' patè ngèdhing jâ' bâdâ adân. Anu, kèng telocor colo', kèng ta' sangkong. Yâ tako' teppa' dhikal jâ' ngarèngar. Bâdâ èko. Bâdâ èko. Mon ghulâ ta' la-nyala'aghi sè lakè', yu, jârèng ngèjhât bân sè binè' ro ètorot. Dhu jâ' alako èsabâ bân sampèyan èkèrèm, ta' kèng la padâ. Bhender, bhender. Jhâ' ngalla'aghi sè lakè' malolo, jhâ' èkèrèm sampèyan. Coba sampèyan mabengngis, ro. Ta' èkèrèma. Can sè lakè', mellèya. Sampèyan nèka sè penting bâdâ tindakan, ro, yo. Dhâggi' mon lakèna ghâ' pas sadar ternyata apasa. Sampèyan luar biasa ghânjhârânna. Pategghes, ro. Ta' ngèrèma. Wah, temmo lemma'-lemma' manyemma'. Jhâ' ma'-nyemma' mon ta' apasa. Ghân bilâ bhâi, rapet ta' bisa. Ta' bisa, jhâ'. Ko' orèng ta' kabeccè'an mon satèya. Iyâ mara, Lè'. Apasa lako? Mon apasa mah, ayo. Dâri ma, setuju? Siap. Can lakè'an palang ghi Musleh rèko. Dhâddhi, sampèyan nèka sodi sè nèka tegghes. Enga' ghulâ, masa ghulâ pidato panèka pas ngèrèng, pas ghâjâ ngono, ta' ollè ghulâ, èpeppo ghulâ ghu' lem kobhur. Dhâddhi, syariat pateppa', sambil lalu disinggung, sambil lalu diluruskan. Enga' nèka. Nèka. Nah, mon untuk maèlang pegghel, Jong, enga' sampèyan, cari aktivitas ketika sampèyan sè binè' parappa'na ngomong, nyarè aktivitas, jhâ' la napal. Kè mon parappa'na gir-gigir, jhâ' dinna', jhân sara, Jong. Marè dhingngaghi, rè, ko' labi dâ' kabin, rè. Neng, dè, Jong. Neng, neng. Sareng repot. Repot kadhâng. Rèng binè' nèka repot, Jong, kadhâng, Jong. Dul mamadul, dul mamadul, sanè bherri' usulan, pola adâ' iyâ. Masa sanèka? Dhâddhi, ro, ghun mènta kèdingngaghi, la kèdingngaghi. Oh, iyâ, iyâ. Sampèyan sanèka. Oh, iyâ. Harus senneng, ro, Jong. Dhâddhi, sampèyan mon parappa'na rèng binè' abhânta, jadilah pendengar yang baik. Bâ, kèdingngaghi. Torè, torè, Bu, Ibu, sampèyan bhunga ta' bhunga mon sampèyan abhânta bân sè lakè' èkèdingngaghi? Wah. Aro, salapangan. Arè survei membuktikan dia salapangan. Bhunga ko. Apa? Yâ, yâ, jhâ' dâ' iyâ, Jong, lesso, lesso, lesso. Masuk ini, wah, mula anu, anu, wah, pambât ngala' HP. Yâ, marè rekkamma, dhâggi' kèdingngaghi, yâ. Ojhân pegghel, lu. La kèdingngaghi. Sama seperti begini. Ada orang punya masalah. Kadang cari tempat curhat. Itu kadang ketika curhat, bukan ingin jalan keluar, hanya ingin didengarkan. Ada yang seperti itu. Saya sering didatangi orang-orang punya masalah. Saya menganggap bahwa ini bukan ingin jalan keluar, tapi hanya didengarkan. Maka hubungan suami istri itu, ketika salah satu pasangannya curhat, membuka dalam hatinya curhat, curahan hati, dengarkan. Kenapa? Kalau semakin tidak didengarkan, khawatir dia mencari orang yang mau mendengarkan di luar. Remmerè la. La èsep la. Betul? Iyâ. Mangkana sampèyan ta' langkong nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bersama itu tidak harus bersama secara fisik, tapi bersama itu adalah bersama dalam hati. Ketika sampèyan berjauhan, alako bâdâ è ka'emma, bâdâ è ka'emma, coba sering kontak. Karena ketika sering kontak, terjadi komunikasi. Ketika komunikasi, akan berbicara dari hati ke hati. Ketika berbicara dari hati ke hati, maka itu akan terus mempunyai cinta sejati. Yâ, mon mahano, ampura, cepet amon. Wah. Èbhânta ghi' ta' marè, èpegghâ'. Èbhânta ghi' ta' marè, èpegghâ'. Kan bâdâ sè sanèka. Lesso ghâruwa. Mangkè abhânta, la tao ra. Mon bhânta, la tao ra. Teka dhita èkèdingngaghi, kok. Nah, sanèka. Lah, nèka akan membawa dampak, Jong. Kahamilna pottrana sampèyan, ana'na dhâggi', pas dhâggi' jhân pegghellân. Maka rèng lambâ' pas ngoca' sanèka. Sènga' mon dhung-ngandhung, jhâ' abhânta'an bâ'-jubâ', bhender? Bâdâ, kan? Dhâddhi mon abhânta jubâ' kan pas ètegghu' ghuru tabun. Wah, bâdâ rèng celleng, dhu, mace' celleng, adhu, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iya. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Duh, saporana kowa. Ghâruwa bânnè tako' ka Allah, ghâruwa. Tako' polana ngandung, rowa. Ghuru san la lahèr komat polè, rowa. Jhâ' bhântaan bâ'-jhubâ', bahkan bâdâ sè cè' anu, bâ' ekstrem. Ma' èkoca' ekstrem. Sènga', mon binèna du-ngandung jhâ' ko-pakowan nèko. Orèng nokangèn. Adâ' rem. Masa' apa mako èbâkkèlaghi, yâ. Anu, pakowaghi nèko. Yâ, pas ta' alako apa jârèya? Bâ' kancana sè soro mako. Arapa bân ma' ta' mako? Engko' andi' binè ngandung. Ma' maso' sakalè, bâ'. Yâ, jhâ' ra-sara ghâllu, jhâ' ra-sara ghâllu. Adat nèka toro', mon kèran so'-maso', mon ta' so'-maso' akal, mon ghulâ ta' ètoro'. Wuh, ma' ètoro', ah. Dalilla tadâ'. Èmpon maso' akal, toro' bi' ghulâ. Mon ta' maso' akal, nga' ghânèka jhâ' nokangè bâ' ta' ollè mako. Malah pola. Èngghi, mon ghun sènga', mon andi' binè ngandung, andhukan ro jhâ' kalongaghi, kan maso' akal, ngghi, teng-teng dâ' iyâ. Anapa jhân temmonèna tako' alè'-lè'? Bhender? Heeh. Sia. Wah, jhâghi' karo, won, mon rèng Madhurâ. Mon maso' akal, ètoro' abân ghulâ. Terutama, ta' langkong, napa sè èkaterro ana'na war-kalowarna cita-cita napa bisa dimulai start nalèkana ana' bâdâ dâlem kandungan. Terro èpadhâddhi penghafal Qur'an, bâca'aghi Qur'an tok. Jhâ' akabbhi, Cong. Pakalowar sowara. Dhâggi', Bang. Aro makè bhâjhi' ta' ngèdhing apa, jhâ'? Dhâddhi bâca. Dinah makè la ta' hatam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Pas lowar. Assalamualaikum. Ambu, Cong. Iyâ, tako' mèyar pèssè. Sè binè' maca kèya. Sanèka, Cong. Terus begitu. Karena sering diperdengarkan ayat-ayat suci Al-Quran, itu akan masuk ke dalam otak, dan oleh otak itu direkam. Nanti kalau sudah keluar, dia pasti peduli kepada Al-Quran. Dan pasti otaknya ketika diajarkan Al-Quran, maka itu akan disetel kembali apa yang pernah dia dengar ketika dalam kandungan. Buktèyaghi mon ta' parcajâ. Ghulâ onèng bâdâ pencarian bakat anak-anak. Bâdâ na'-kana' kènè' anyanyi seriosa. Nyaman. Sampè' jurina pas ngoca', "È bâdâ remma ana'na bâ'na rèya?" Ternyata embu'na pas ngoca', "Molè ghi' bâdâ dâlem kandungan, ènyala'aghi tep, ènyetellaghi kaset-kaset seriosa." Enjâ' ongghuwân. San la anu tèdung ri' nyarè seriosa. Dhâddhi maso', dhâddhi nalèkana, jhâ' rèng embu'na penyanyi, yo, mon bâ'na jhâ' coma pamatowa. È bâdâ remma, è bâdâ dhâddhi Valen, dâ' iyâ. Heeh. Molaè ollè The Sultan ro, dâ' iyâ. Lah, dhâddhi, embiyan coba, pola mè' pottrana embiyan, Cong. Pas marèna embiyan sampè' ètakdirraghi andi' pottra pa'-empa', pas hafal Qur'an kabbhi. Allah, embana, Cong, embana kompoy, bhunga, talèbât ta' nèng poro pèssè bân 4 miliar. Iyâ, jhâ' bâdâ, iyâ padâ. Wah, nèng-onèng, Cong, è pamondhuk, Cong. Pamondhuk nèng è Nyopotè, pas temmo wisuda, Cong. Wisudan, pas wisuda kètab, wisuda Qur'an. Puh, ghâjâ' embana. Ya Allah, tang kompoy wa kana. Panem. Wah, ghâghâ, wah, Alfan, wah, èpakatas. Kepada orang tuanya untuk menaiki panggung kehormatan. Si, orèng wah ngoca', "Arèya lambâ' ollèna pidatona Kè Musleh ro kana." Sia, ta' la mèlo Musleh. Puh, bâdâ Al-Imam Mujahid adhâbu, orèng sè bâdâ dâlem kobhur nèka jâèpon èberri' kabhâr kabhunga'an, tadâ' jhung bhunga'an èberri' kabhâr ana' poto sè bhâghus. Adâ'. Mon laènna, nyan, ta' maso', tan. Ana'na soghi, ta' maso'. Ana'na jhân dhâddhi owner, ta' maso'. Ana'na dhâddhi CEO yang menyamar, ta'. CEO. Iyâ, CEO yang menyamar. Ta' maso', jâ. Tapè ana'na ternyata dhâddhi orèng sè saleh salehah. Bhungana luar biasa lem kobhur, ko. Mangkana ghulâ cè' kasambu'en. Ghulâ angkat topi ghi. Dâ' ka orèng-orèng sè sobung omor, pas ghi' pottrana nèka èjâb, sè arba'na sataon sèttong, naon duwâ', nyèbu'na paghi' ngakolè. Ghuru berarti sukses didikan orang tuanya. Sukses, makè rèng towana ghâruwa orèng awam, tapè mon ghi' ana'na peduli, nèka berarti ghâruwa orèng sukses, cè' ponten ghulâ. Sè sossa nèka tako' na' poto, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' èjâb sè ngaholna. Sè bâdâ ponapa? Sè èjâb kasangkolna. Matè sè èsarè bânnè labun. Apa? Sertifikat. Matè bânnè ajâbisa ka kèyaè, sè èsarè napa? BPKB. Wuh, akhèrra para rabu. Bârâ' tèmor dâjâ lao' satarètanan pas ta' nyapa. Gara-gara can pemberri'na ta' padâ. Maka dâri panèka, yuk, Bapak, Ibu, samangkèn, ghulâ bân sampèyan konsentrasi untuk menjadikan anak kita menjadi anak saleh salehah. Semoga anak kita menjadi anak sè ghus-bhâghus. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tanpa terasa la ollè 40 mennit. Èngghi, 40 mennit, iyâ. Wah, maghi padâ bonus, kèra kan tempe apa? Bo, nang, nang, nang. Mayu, mayu. Tenang, apa can pemain? Penonton jârèya. La mayu. Pemain nendang ta' maso' mo-temmo marè. Selanjutnya, tarètan Alfan sè kabhuto samangkèn nèka bân sè binè' ponapa? Cari sesuatu yang dapat melanggengkan pernikahan itu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, menciptakan suasana romantis di antara keduanya sarè bur-leburna. Contoh, Nabi ini kata iki, Nabi ini. Jadi, Sayyidatina Aisyah ghâru ngènom, gitu. Pas bi' Nabi Muhammad, "È kamma bekkassa sampèyan?" Pas ènom. Wuh, kojok poko'. Jadi, binè sampèyan ngènom, wah, kala' gellassa. Kamma anu. Sè sanèka. Palèng pas binè, wah, ngoca', "Jhâ' no-mano." Iyâ, nyarè laèn. Nyarè laèn bâ' napa sanèka? Jhâ' napa? Kaulâ bân sampèyan, masa' la kabit la ollè sataon, la ollè 2 taon, padahal kadhâng ollè 20 taon, paghi' ta' tao ka bur-leburna kan. Apa bâsa èkalako? Èdingngaghi. Orèng lakè' rèng binè' nèka ongghuna kan sè cè' nilai, kan perhatian, loh. Kan perhatian tuh nilainya lebih besar daripada pemberian, loh. Bah, apalah artinya sering diberi kalau tidak pernah diperhatikan? Malah pola, sampèyan. Enga' mangkènan nèka, la dhung-kadhung lang-ulang tahun, no, kan, sè lebur-lebur ulang tahun. Mon sè wa-towa kan adâ' ulang tahun. Dimma, jhâ' ta' tao jhâ' tangghâl lahèr bilâ bârâmpa. Jhâ' mon ètanya'aghi, "Nom, empèyan lahèr taon bârâmpa, Cong?" "Poko' ghi' pettengngan ro, Cong, ko' la kemmè manjheng la." Engko' ghi' jhâman Nippon la rajâ la, ko'. Iyâ tao jhâ' bilâ. Jhâ' mon asakola lambâ' can bânnè dâri omor, dâri tanang dumpa' dâpa'an ka kopèng. Èngghi, kan? Sanèka, can. Sossa mon pas cabul ta' lem dâpa'. Ta' lem maso' ka sakola. Waduh, mon mangkèn nè, dâri sakèng data nèka, harus real mangkèn. Huruf, sala sèttong huruf ta' maso', aghâbây paspor, tolak. Mangkèn, la ompama, la ollè andi' ana' tello', kaloppaè ka ulang tahun sè binè'. Padâ apa? Sè laèn, calcol, sè anyom-anyom. Ding, ding, selamat ulang tahun. Ding, ding, selamat. Lakèna padâ apa? Pas temmo la sè binè', wah, ngoca' ka sè lakè', "Satèya arè apa, Mas?" "Ya, sèttong." Èko. Bâ ta' taowan, Mas, satèya jhâ' bâdâ, anu, Mas, bâdâ apa sèttong? Bâdâ apa jhâ' bâdâ apa? Pokol sè binè'. Apa kok kèng polana la karè pas-ampas adâ' iyâ, iyâ. Arèya, kan sebenarnya kan cuma satu, bukan hadiah. Bukan hadiah, perhatian. Sè lakè' dâ' iyâ kèya. Embiyan mon sè lakè' ghuru parappa'na ngakan, ta' osa adulâng, jhâ'. Ghuru ta' setruk, tan. Dâ' remma nyanana. Tanya'aghi napa pon ghulâ ghu. Adhâ'ârâ, Ka'? Iyâ, kassa pon messa' kabbhi. Selesai. Ta' osa paghi' terraghi, paghi' patoju'. Neng-neng ghi, jhâ' jhâlânan. Mèkkèr kèna PAUD apa? Bhender, bhender. Wah, wah. Nah, dhika dhâ'ârna pon la dhâ'âr. Otabâ lakèna embiyan parappa'na landhu', pasèpa' masakna. Ndak usah yang mahal. Ndak usah yang mahal. Sè penting ghâruwa cocok, ro, karassa, ro. Napa polè pajhât lapar. Wuh, ndak karèna apa. Pakè pèrèng atè èyassa'na bersè. Polè parappa'na landhu', ro. Wuh, palèng nyaman è jhâ' ngakan è sabâ. Ghulâ kerrong ngakan è sabâ, jhi. Ghulâ ghi' kènè' lambâ', èpangèrèman malolo ghulâ bân embu' ka sabâ. Èpangèrèm orèng meppo ghâbâ apa ghuru? Èngghi, terutama orèng meppo ghâbâ, parappa'na meppo ghâbâ, bi' embu' kassa mos, ngoca' mos ka ghulâ. Neng-neng bân jhâ' ro'-noro'. Ta' lebur kèdhing jâ. La kadhung ngoca' mos, lè bân jhâ' ghi' ngoca' mos. Bâdâ kè mos èko. Adâ, kassa mos, berangkat ka sabâ èko, ngèrèm èko. Wa' orèng meppo padi, sambi rèk-lèrèk rèng meppo èko, wa. Anapa, Bu'? Ko' bi' ghulâ, ghulâ ngoca' Ibu. Anapa, Bu'? Arowa tako' apacaran. Mon can embu' tako' sir-siran èko, wa. Anapa, Bu'? Bu' ta' mèlo èko, wa. Ternyata, nèng, makè sè ngasak alipennan. Ai, ai, ai. Ai, èsa gocong-gocong arako. Alipennan apa, Dok? Dhâddhi sè ngasak rowa nèng dhaèra. Ta' patè bersè, jâ. Èontallaghi ka sè alipen. Wah! Bâdâ? Kalangkong. Mon ghulâ apidato nga' nèka rèng Madhurâ ta' kèra ngartè, jhâ' rèng tadâ' è Madhurâ nga' nèka. Mon è Jhâbâ, la, kennengngan. Kan satèya bâ ngangghuy dores. Tako' èntar sè cocok mèra jârèya. Wah, wala, embiyan. Embiyan mon sukses ghu' lagghu' Alfan, soghi embiyan ghu' lagghu', ngastètè, Cong. Ngastètè. Bila laki-laki banyak uangnya, akan banyak wanita yang datang dan menghampirinya.